Hei te Rātū o tēnei wiki, te 29 o Paengawhāwhā, ka whakamaharatia ake te kotahi tau i te matenga o te tautōhito o Reipa arā o Parekura Horomia. I rakorakohia ake e Ngā Huia Wade ngā kōnae kōrero mō Horomia, he tangata i arohaina nuitia i roto, i waho anō hoki i te Whare Pāremata. Ehara ahau i a Parekura. Okay. That's very good. Is that good price? O māua nei pūkenga ētahi he rite tahi, ētahi he rerekē. You know any Māori words? Oh, thank you very much. You know any Māori words? No. Say ka pai. Ka pai. Ka pai. What do you mean? Very good. Oh, thank Nā, ko te wairua i a Parekura nōna anō. Ka pai, what Good day today for the business. Oi. He pai a ia mo te, mo te awhi i te tangata. Oh, you must be on TV. He tangata miharo ki ahau. I'll put that one away. Oh, pai ana koe. Oh, you better get a TV, you're getting too old for that. The best. Ka pai. Kei te whakarite te ūkaipō o Parekura Horomia, arā a Ūwawa, mō te tangihana o tērā o ngā māngai tōrangapū rangatira o Reipa. Oh, wētahi e tautoko, wētahi kāore. Koinei te uiui whakamutunga a Parekura Horomia ki a Te Karere. E whakapono atu au mai te tū au i roto te mahi nei e manaaki atu ngā rōpū itiiti. Nā te mumu o te tangata e takoto nei, he kura tangata, ahakoa kīngi mai, ahakoa rawakore mai, ka whakatūwhera mai ngā tatau ki te tangata. He had a big smile and he had a big laugh. He had big ideas, but he couldn't always translate them that way. We need to Congress. We've heard the Māori and the Mana Party. How we do that is, is something. You know? They Congress with the National Party, we Congress with the Greenies, Hone Congresses with himself. We as Māori members have the Congress amongst ourselves. I've got to say, even though even when I'm congressing with myself, I still have trouble winning the argument. but, still. For Horomia, election day is whānau day. Tērā anō tētahi wā ko Parekura te kāpene o te tīma whutupōro o Ngāti Porou. Don't get on the bottom of the ruck when he was on the top. Engari he tangata kaha ki te mahi i mua, kaua ki muri. Whakapae ana au, ahakoa mate a Parekura, panga atu tana ringa, tana ingoa i runga i te pepa, ka hihia rātou ki te pōti tonu ki a Parekura. Kia ora e Koro Rāwhiti.